Norok o putule kaham ke joto nukba ke hani wansuga abo ongkha wansa chelaba tiprajak bwrwi kwbagwi photo bujak laimani abono nugui norokni bwkha bisingo tamo wansuga asukto saimanya haipano ani bwkhao hinkhe kaisa simi kok phaio tei tongna rwngliya chini borok phadi ang tini norokno aboni chigonsa kok sai khwnarwano tei norok pulen simi lajora kaham ke khwnai naidi. O bwrwino pulia khoroksa tiprasa chala hamjago hini saka a jora bwrwi sao abutirok ongna muchungya ang tabuk chajakya hamjakya hini saka a bwrwi do abuto kaham kokse porma jora ba abutirok ongma chaya ang gosinakha abuni ulo chalabo wansuka hamjakya se hinkai ba kono khana krei dol kaham ke pano tongsinai hinai a tiprasa chala wansuka norok hinkai buji kada aro a chala wansuka dol kaham ke tongna hinai bwkhao chong tongkha a bwrwi bai. Phiaba kubikok hinkai a bwrwino kwbangmano hamjaknai tongo haipano asuk sarakya hamya wansuknasi hinai aboni ulo bwrwino tei khoroksa wansa chala hamjago hini saka afro bwrwibo puliakai gosia haipano a wansa chala o bwrwini logi logi ong tongkha daily call message khaiwi tamrok nang dress pairinai phone pairinai hinai saka aro direct kok sana thangai rang au direct kok hinkai rang abo norok bujinadi a jora bwrwibo tei tamosa asuk kok kaham kaham a chalabai sajagwi offer rijak tongoba warik sakai mwnwi simi hamjaklai thangai a wansa chalabai tei norokbo abo kaisa kaham ke saimano aboti borok labola chia nungbono joli kotugwi rifano aboti jora ekdom borok bwkha kaham ke phunuknai ekdom bwkha nana kwrwng aboti chela haipano aboni rezal ulo hamjagwi tongwi paima kolos ong pakise saimanai tabuba ekdom kwtal jora ba maya khalaimani bisi a chalano bisas khaimani kwbang atita abo norokbo bujinadi ulo tam ongnai norok hinkai aro ang sabuni kok saka norok bujimankana hinai angkha khlaio aboni ulo chalakai labola chia logi logi ong tongoba bwrwibo a wansa chalano hamjak thanga offer kaham kaham phunukjakma bagwi yangchini tiprasa chalakai ba kubuni lama Mahatma Gandhi Satyagraha Andolon himlayo aboti chalakrok sana rwngjaya ba a bwrwino hamjakpano maliya eba kwpalo kwrwikha nasik simi ma tongkha aboni ulo a wansa chala tei bwrwi borok logi baksa tongkha berai lakhya bini baksa dol aborokno nugui chajakya mokol gdaljakya jolipano na slerpano kuno sarakya dol baksa tongo hinai yango wansa chala hinkai ba bwkha bising warik warikai a tiprajak bwrwino logi tijak hinkai aro ang tei tamo sana tongsiba norbo kaham ke bujimankhana tabuni jora tamo choli tong abo ongkha kaham ke khwnadi nini naithok chehara abo kotorkogya nini porima kochu kotor ongmani abo kotorkogya nung bwsuk jora sijak nukjak abo kotorkogya nung sak kosomda kupurda naithokda sitara asuk kotorkogya ekdom main kok hinkai abo rangsi nini thani rang tongkai hamjakmabo tongnai norok abono joto hinai bwkhao ta wansuri tangi hinkai abo je tabuk preseno baksa borokno nugui tongmani a kokno tisause sajakmani baksa borok kahamo tongo baksa borok hamyabo tongo tei sanai nung tabuni jora jesuk chirigwi kobor ongwi hamjakphano tongdi nini thani rang kwri hinkai nung haino khibi kwlangjaknai tabuk yaphano olophano abo kaisa mutu narwdi tabuni jora kubui bwkhabai hamjaknai kebo kwrwi chala eba bwrwi abo joto janjani tongthok simi wansukgui tabuni jora khoroksa tei khoroksano logi baksa tongo phiaba a sarapjani tongthok nono kwthang tongjak majra hamya sajakwi berjakmano video no asuk kolok khaina thangya last kok asukno sanai tabuni jora kubui hamjakma ta naitudi kebono bwkhani borok hinai ta wansukdi salsa anini bwkhani borok nono yakar klangnai apurse ani kongno mutuma khainai tei tabuk joto janjani tongthok chathok tei rang puisa abotino wansukwi simi khoroksa tei khoroksano tongmani nukjago aboni bagwi rangse kotorkok bujidi rangse kotorkok aboti hamjakmung kwbangma kwlaijak tongo rang kwri hinkai tamo tamo kwrwi ongwi thang buji naisidi abo nungno tei kaisa last kok video jaga je sajakmani chela bwrwi kokti sajakmani abo ang joto borokno saya norok ulta pula abotirok ta wansukdi abo ang baksa borokno kokno samanisi video no last jora naiman bagi belai hambai tei o video no chajakwi tongkhankhe nung nini dol eba nini ganan borokno share khairedi bono bahaino kaham hamya kisajak o video ni bisingtwi phwrwngwi mano eba wansumung rimano
te norong laso like eba dislike rinani tapokdi jodi chajagya hinkai dislike pono ridi abo ang kuno beka duko nangjagya te pono like eba dislike kaise roi kalang thangdi